uorscail stara é seo. Is uorscail é atá site san aimsir láithreach. Tá bhrí sin beidir gur batling go dos líonse I miréifne sa bhliain 1656. Is léir nach bhfuil an seo ach ré a bhólas. Ní thugtar éon ainm nach a dúing rud a chuireann leis an mistéir. Tá fuacht san ancient, tá fuacht san achtere. Ní le gaing ach sagart, seanabhain agus fear atá fáil bháis. Ní fis cé hiad ach tugtar leidean a dúing. An duine atá lágú tá siad imimeíocht faoi dá a chruicin go bhfuil cuma an bháisear. Deirtear gur duine é seo a chleacht sacrament na colaíochta agus sacrament an phléisiúir. Is duine é atá gceartlár an scéal. Mar bhailtear sin tá an sagart a bhfuil an chum go bhfuil tuiscint fad eile géad an saoil. Nuair aon an seandan na bás fihiríonn an bheande bhfuil se chun paidir a rá a chun. Ní dhéanach paidir be maithas an chreachadóir sin a deir sé, is fada a dú díal a fannacht leis. Is léir gur a bé seo bun chuinneamhlucht an scéal agus tóg for air.